Ноябры нӕ республикӕйы Национ музейы байгом, ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыцы ирон нывгӕнджытӕй иу, Дзанайты Азанбеджы куыстыты равдыст. Чи йӕ сарӕзта, уыдон ӕй бабастой аивады дӕсныйы райгуырды 100 азы бонимӕ. 1910 азы цыппӕрдӕсӕм майы Ирыстоныл ӕрцыд стыр хорзӕх. Дунескӕнӕг Дзанайты мыггагӕн балӕвар кодта суинаг лӕппуйы. Уый рахъомыл, ралӕг ӕмӕ кад ӕрхаста канд йӕ фыдыуӕзӕгӕн нӕ, фӕлӕ ӕгас бӕстӕйӕн. Уымӕн ын нымайӕм йӕ ном, уымӕн нын зынаргъ у йӕ алы ӕрмдзӕф ӕмӕ йӕ алы куыст дӕр. Цӕвиттон, ардыгӕй райсоммӕ куы фӕдзурӕм Дзанайты Азанбеджы тыххӕй, уӕддӕр Ирыстоны бирӕ ис йе сфӕлдыстадӕн иттӕг хорз чи зоны, ахӕм адӕймӕгтӕ. Ӕмӕ дзы айзӕр иу у нӕ уазӕг. Табуафси уӕдӕ, чи йӕ нӕ зоны, уый йыл ӕхсызгонӕй сӕмбӕлӕд, чи йӕ зоны, уыдон та йыл зӕрдиагӕй бацин кӕнӕнт. Хъантемыраты Эльбрус, Национ музейы экспозицион хайады сӕргълӕууӕг у нӕ уазӕг. Дӕ хорзӕхӕй, Эльбрус, саккаг нӕм кӕ мидӕмӕ. Дӕ хорзӕхӕй, ӕрбад. Гас нӕм цу. Эльбрус, мӕ фыццаг фарст. Азанбеджы куы рхъуыды кӕнын, уӕд фыццаджыдӕр йӕ ном мӕ хъустыл ауайы ӕмӕ мӕнӕ Нарты кадджыты цы азан бӕласы тыххӕй ис бакӕсӕн, йӕ сыфтӕй-иу ирӕд кӕмӕн фыстой, уый дӕр мӕ цӕстыл ауайы. Ӕвӕццӕгӕн ыл уыцы ном хуымӕтӕджы нӕ сӕвӕрдтой, куыд дӕм кӕсы, уый йӕ кадыл дзурӕг у? Абон цы лӕджы Мӕнӕ адӕммӕ, ирон адӕммӕ куыд фӕзӕгъынц, Хуыцау лӕвар зӕгъы ирон адӕмӕн, мӕ дам ахӕм гуырдтӕ 100 азы ӕнус иу хатт райгуырынц. Уыдонӕй сӕ иу у Дзанайты Азанбег. Азанбег куыд адӕймаг, куыд нывгӕнӕг, уый уыдис ӕмӕ у ирон адӕмӕн Хуыцауы лӕвар. Йӕ курдиат дӕр, йӕ цард дӕр уый у фӕзминаг. Йӕ фыдыбӕстӕ хъахъхъӕдта, фӕцӕф и, уӕззау цӕф фӕци, уӕддӕр йӕ ахуыр нӕ ныууагъта. Йӕ ахуыр кӕронмӕ ахӕццӕ ис, ӕмӕ зӕгъӕн ис, Азанбег йӕ адӕмы раз йӕ хӕс сӕххӕст кодта. Куыд хӕсты быдыры йӕ бӕстӕ хъахъхъӕдта, афтӕ аивады дӕр Азанбег бӕрзондӕй, зӕрдӕбынӕй йӕ хӕс сӕххӕст кодта ирон аивады. Эльбрус, иу хъуыддагмӕ бафиппайӕм. Мӕнӕ йӕ ахуырады кой йын скодтай, ме куыд бакастӕн, мӕхи куы цӕттӕ кодтон ацы эфирмӕ, уӕд ӕй бакастӕн, зӕгъгӕ, ахуырадмӕ дӕр уыйас уайтагъд нӕ бахауди. Иу цасдӕр къорд рӕстӕг, къорд азы рацыди, цӕмӕй цы фӕнд кодта, уый кӕронмӕ сӕххӕст кӕна. Уӕды дуджы ӕнцон нӕ уыдис бахауын. Хӕрзӕрыгон нӕ уыди, нӕ? Ӕмӕ хъуамӕ цӕттӕ бакодта адӕймаг, уымӕн ӕмӕ аивад, нывкӕнынад у тынг зын фӕндаг ӕмӕ йӕм хъӕуы бацӕттӕ кӕнын. Ӕмӕ уымӕ дӕр йӕхи бацӕттӕ кодта, ӕмӕ йӕм цӕттӕйы бацыди. Ӕвирхъау йӕм нӕ бацыди, ӕнӕнхъӕлӕджы нӕ бацыди, фӕлӕ йӕ зондахаст дӕр, йӕ зонд дӕр, йӕ хъуыдытӕ дӕр, йӕ бӕллиц дӕр, уыдон афтӕмӕй ӕххӕст кодта къӕпхӕнгай, къахдзӕфгай ӕмӕ куыд уӕндонӕй цыди, афтӕ аивады бӕрзӕндтӕм хызти ӕмӕ йӕ тӕккӕ бӕрзонддӕр ранмӕ фӕллойы фӕдыл тухитӕ кӕнгӕйӕ, куысты фӕдыл ахуыр кӕнгӕйӕ схызтис ирон аивады бӕрзонд къӕпхӕнтӕм ӕмӕ у Ирыстоны кадджындӕр гуырдтӕй иу. Эльбрус, куыд ӕргомӕй йӕ дзурыс, уымӕ гӕсгӕ ахӕм хатдзӕгмӕ ӕрцыдтӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, лӕгӕй-лӕгмӕ дӕр хорз зыдтай. Ӕз Азанбеджы зонын, куы зӕгъон, уӕд 75 азӕй нырмӕ арӕх уыдтӕн йӕ ӕрмадзы, арӕх уый фембӕлдыстӕм. Йӕ ӕрмадзы арӕх уыдтӕн ӕмӕ уыдтон, куыд куыста, уый. Уый тынг лӕмбынӕгӕй куыста. Уый куы райдайӕм ӕмӕ афтӕ куы зӕгъӕм, кӕцӕй райдыдта мӕ кӕдӕм схӕццӕ и, уӕд суанг райдыдта Нарты кадджытӕй ӕмӕ ссӕдзӕм ӕнусмӕ уый цы нывтӕ фӕкодта, уыдон сты фӕзминаг нывтӕ. Уыдон сты ирон адӕмӕн кады нысан. Ӕмӕ Азанбег йе сфӕлдыстады куыд ӕвдыста ирон адӕмы фыдӕлты, ирон адӕмы цардыуаг, уый алы нывгӕнӕн дӕр у фӕзминаг ӕмӕ дзы алы ирон дӕр ис бар ӕмӕ йын фадат и уадзы сӕрыстыр. Эльбрус, ӕрдӕбон ма куыд загътай, афтӕмӕй хӕсты быдыры дӕр бахсыстис ӕмӕ уый дӕр йӕ сфӕлдыстадыл зынгӕ фӕд ныууагъта. Уый тыххӕй бӕлвырддӕр кӕд Мӕм афтӕ фӕнды, мӕ мӕнӕ хӕсты быдыры хӕстмӕ ацыдис, йӕ хӕс сӕххӕст кодта йӕ райгуырӕн бӕстӕй, фӕлӕ хӕст хӕст Цӕф ма дзы баййӕфта. Фӕцӕф фӕкъуырма, хорз нал хъуыста, къухӕй, хъусӕй нал хъуыста, фӕлӕ йе сфӕлдыстады мӕнӕ хӕстон нывтӕ чи кодта, зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕу куыд хъахъхъӕдтой, уӕд уыцы хӕсты быдыры кӕм уыдис танкӕ, кӕм уыдис ӕфсӕддон, ӕмӕ сӕ куыд раст ныв кодта, уый дзурӕг уыдис йӕхӕдӕг йӕ буарӕй, йӕ гуырӕй, йӕ цӕстӕй федта хӕсты быдыр, ӕмӕ уыдон йе сфӕлдыстады афтӕ дӕсны вдыста. Суанг ма Плиты Иссӕйы сурӕт куы скодта ӕмӕ бӕхыл бадгӕ куы скодта йе фсӕдты раз, уӕд бирӕтӕ бацыдысты хиуӕттӕй ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, ацы куыст ныв у ӕви Иссӕ ӕгас у, афтӕ лӕмбынӕгӕй сныв кодта, ӕмӕ сӕ цӕссыг фӕкалдтой фырдисӕй Иссӕмӕ кӕсгӕйӕ. Афтӕмӕй фӕзындис хӕст йе сфӕлдыстады Азанбегӕн, уымӕн ӕмӕ йӕхӕдӕг федта, мӕ лӕг йӕхӕдӕг цы бавзара йӕ гуырӕй, йӕ буарӕй, йӕ цӕстӕй, уыдон ӕвдыста куыддӕриддӕр, мӕ дызӕрдыггаг не сты уымӕ гӕсгӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ууыл хъуыдыгӕнгӕ йӕхӕдӕг дӕр фистӕгӕй хӕхбӕсты уый хуымӕтӕджы нӕ фӕразил-базил кодта, цӕмӕй хуыздӕр банкъара ӕмӕ хуыздӕр раиртаса адӕймагӕн йӕ цӕсгомы конд дӕр, цӕрӕгойты конд дӕр, цӕмӕй сӕ уый фӕстӕ йӕ Азанбег ахӕм лӕмбынӕг нывгӕнӕг уыдис, ахӕм лӕмбынӕг, ӕмӕ мӕнӕ йӕ нывтӕм куы кӕсай, уӕд Азанбеджы нывты нӕй ссарӕн дыууӕ иухуызон адӕймаджы. Мӕ уыдон йӕхӕдӕг куы нӕ ӕмбырд кодтаид ӕмӕ сӕ лӕггай куы нӕ ӕвзӕрстаид цӕсгомбай, гуырыкондӕй, сӕрыкондӕй, фындзыкондӕй, ӕмӕ сӕ афтӕ уымӕн ныв кодта, уымӕн ӕмӕ бирӕ адӕм федта. Мӕ йе сфӕлдыстады дыууӕ адӕймаджы иухуызон не сты, фӕлӕ адӕймаг алы адӕймаг дӕр у сӕрыстыр, хъӕбатыр, мӕ йын базонӕн и ам Азанбеджы къухфӕдис. Уый лӕвӕрдта афтӕ, ӕмӕ йӕ нывтӕ афтӕ лӕмбынӕг сты, цӕвиттон цыма мӕнӕ ссурдзысты иронау, ӕмӕ бӕрӕг у, афтӕ ӕрмӕстдӕр Азанбег ныв кодта ирон адӕмы аивады мидӕг. Эльбрус, сфӕлдыстадон адӕймаг, мӕнмӕ гӕсгӕ, гыццыл ӕндӕрхуызон вӕййы, мӕнӕ хуымӕтӕг адӕмимӕ абаргӕ, мӕнӕ Хуыцауыл цыдӕр ӕндӕр ӕрмдзӕф ӕрывӕры. Куыд дӕм кӕсы, кӕнӕ куыд бахъуыды кодтай, йӕхицӕй йын-иу ӕппӕлӕн ныхӕстӕ исчи куы кодта, уӕд-иу цы цӕстӕй касти, уымӕ? Мӕнӕ афтӕ куыд фӕзӕгъынц иронау уӕздан лӕг, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕрдзӕй рахаста йӕ уӕздандзинад йӕ бинонтӕй, йӕ мыггагӕй. Уый ахӕм уӕздан адӕймаг уыдис, ӕмӕ никуы суагъта, мӕнӕ цӕмӕйдӕр мӕхицӕй раппӕлон, адӕмы хсӕн, сылгоймагимӕ дӕр, нӕлгоймагимӕ дӕр, уый уӕзданӕй дзырдта. Ӕмӕ иу бахаудтӕн йӕ ӕрмадзы, ӕмӕ кино куы иста, уӕд йӕхӕдӕг фӕкодта бирӕ дзаумӕттӕ, уӕлӕдарӕс дӕр, хъримӕгты дӕр. Ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, цалынмӕ, дам, мах нӕ аныхас кодтам ӕмӕ не рбадтыстӕм, цом ӕмӕ, дам, уӕртӕ фӕндагӕн йӕ фаллаг фарс сӕр иу зӕронд сдзыгынасӕг, ӕмӕ, дам, мын уый киномӕ джиппӕй фыстӕй къабатӕ уый хуыдтам, цӕмӕй кино сисон, мӕнӕ ирон таурӕгъ зӕгъгӕ, уый, ӕмӕ, дам, цом рынчынфӕрсӕг бауайӕм. Ӕмӕ ацыдис, мадджинаг балхӕдта, ме мдыууӕйы бацыдыстӕм, ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, ды зоныс ацы сылгоймаг, куыд арӕхстджынӕй хуыдта уыцы уӕлӕдарӕс, куыд дӕсны у къухмимӕ, стӕй цы уӕздан ирон сылгоймаг у, ӕмӕ ахӕмтӕн аргъ кӕнын хъӕуы, ӕмӕ сӕм рынчынфӕрсӕг цӕуы. Уый иу хатдзӕг уыди афтӕмӕй, фӕлӕ уый дзурӕг у, уый куыд уӕздан адӕймаг уыдис, куыд ирон ӕгъдауыл хӕст уыдис, ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, хорз бӕлас дӕтты хорз дыргъ. Ӕмӕ уый дӕр йе сфӕлдыстадыл зындис, уымӕн ӕмӕ йӕ миддуне хъӕздыг уыдис, ирон цард зыдта, ирон ӕгъдау зыдта. Ӕмӕ уыцы иу цау дӕр дзурӕг у, уый цас диссаджы адӕймаг уыди ӕмӕ ӕрдзӕй цы гуыр рахаста, йӕ мыггагӕй цы гуыр рахаста. Эльбрус, иугӕр кинонывы кой скодтам, уӕд ӕй ӕз куыд зонын, афтӕмӕй стыр куыст бакодта «Осетинская легенда», зӕгъгӕ, стӕй Фатимӕйы дӕр. Иуы дзы режиссер, иннӕйы та режиссер дӕр ӕмӕ нывгӕнӕг дӕр уыд. Уымӕй уӕлдай ма йын исты ис кинонывы аивады исты куыстытӕ? Еныр Азанбеджы куыстытӕ куы райсӕм, уӕд Азанбегӕн йӕ алы ныв дӕр у кино, ӕнӕхъӕн кино. Ӕмӕ уый лӕмбынӕг уыдоны сурӕттӕ равдыста кинойы дӕр. Ӕмӕ ирон таурӕгъ чи у, уым та ӕвирхъау диссагӕй. Ӕвирхъау, мӕнӕ дзы буар Зохар бад ахӕм лӕмбынӕгӕй ӕвдисы ирон адӕймаджы, ирон сылгоймаджы сурӕт, йӕ зондахаст, йӕ, йӕ уаг, ӕгъдау куыд домдта, ӕгъдау цы домдта. Фӕлӕ дуг карз уыдис, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ирон ӕгъдау дӕр ӕвдисы, ӕмӕ ирон ӕгъдауы сӕрты ахизӕн никӕмӕн уыд йӕ бон, ӕмӕ йӕ афтӕмӕй ӕвдисы, куыддӕриддӕрӕй ныффыста фыссӕг, афтӕмӕй. Мӕ уый дзуры йе рдзон курдиатыл, йӕ ахадындзинадыл ирон аивады мидӕг Азанбегӕн. Уый стыр хӕс бахаста, уымӕн ӕмӕ цы йӕм уыдис мулкӕй дӕр, уыдон кинотыл бахардз кодта. Афтӕ тынг тындзыдта ирон сылгоймаджы сурӕт царды мидӕг равдисын, ирон зондахаст, ирон хъӕбатырдзинад, лӕгдзинад. Мӕ нӕ къухы бафтыдысты мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй нын ныртӕккӕ Ӕнӕмӕнг нӕ афтӕ уыди, режиссертӕ уый ӕвдисынц йӕ кинонывӕй О, скъуыддзаг, ӕмӕ уый уым дӕр афтӕ бӕрӕг уыди. у цӕсгомы Уый вӕрдӕй. лыстӕгӕй ӕвдисы сылгоймагы, цы мбӕлд, цы нӕ мбӕлди, цардыуаг цы уыди, худ куыд дардтой, рихитӕ куыд дардтой, куыд ӕмбӕлд сылгоймагӕн дзурын нӕлгоймагимӕ, цы нӕ мбӕлд нӕлгоймагӕн, ӕмӕ сой афтӕ лӕмбынӕг ӕвдисы, ӕмӕ чи, чи кӕса кинонывмӕ, уымӕн йӕ цӕсты раз сыстынц нудӕсӕм ӕнусы цаутӕ Ирыстоны, ӕмӕ дызӕрдыг нал фӕкӕны, киномӕ кӕсын ӕви мӕ цӕстыл цӕг нывтӕ уайынц, афтӕ дӕсны, уымӕн ӕмӕ мидӕгӕй иста йӕ гуырӕй уыцы кино, мӕ лӕмбынӕг йӕ удыхъӕд, йӕ зондахаст уый кинойыл дӕр бӕрӕг уыдис, мӕ бӕрӕг у. Ахӕм диссаджы дӕсны. Эльбрус, хъусын дӕм ӕмӕ мӕм иу ахӕм фарст фӕзындис. Куыд дӕм кӕсы, йӕ удыхъӕды миниуджытӕм гӕсгӕ абоны царды цӕрын бафӕрӕзтаид мӕн абоны дуджы, ӕви цы дуджы райгуырд, уыцы дугӕн ӕй снывонд кодта Хуыцау, ӕндӕр дугӕн ӕвгъау уыди, кӕнӕ дзы нӕ базыдтаид, кӕнӕ дзы йӕ зӕрдӕ фаг нӕ раргом кодтаид? Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ Азабег хӕст чи федта, уый цардӕн аргъ кодтаид. Кӕд абон царды мидӕг цыдӕртӕ йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыдаиккой, уӕддӕр ӕй ӕмбӕрста, зындзинадӕн фӕразын хъӕуы, зындзинӕдтӕм кӕсын хъӕуы, ӕмӕ дон куыд цӕуы, йӕ былтыл афтӕ цӕуын хъӕуы, кӕм дзы фӕзилын хъӕуы, кӕм дзы раст цӕуын хъӕуы, кӕм рӕстдзинадыл тох кӕнын хъӕуы. Цард афтӕ раст нӕу. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, уый йе рдзон курдиатмӕ гӕсгӕ дӕр, йӕ хъарумӕ дӕр, йӕ цард фӕндагмӕ гӕсгӕ дӕр, уый цыфӕнды царды дӕр бафӕрстаид, ӕмӕ йӕ кад, йӕ намыс дӕлӕмӕ не руагътаид, куыд ӕцӕг ирон лӕг, афтӕ. Ӕмӕ уымӕй дзы сӕрыстыр хъуамӕ ирон адӕм. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ууыл хъуыдыгӕнгӕйӕ, ноябры кӕрон Дзӕуджыхъӕуы байгом ис йӕ куыстыты равдыст. Йӕ равдыст. Чи уӕм ӕрбацыд, цасӕй уӕм ӕрбацыдысты, разы стут уымӕй? Мах разы стӕм, фӕлӕ ӕз афтӕ зӕгъынмӕ хъавын ӕмӕ Азамбегмӕ бонӕй-бонмӕ куы цӕуай, ме мбонӕй-бонмӕ йӕ нывтӕм куы кӕсай, алы сурӕт дӕр лӕджы зӕрдӕйы бахизы ӕмӕ адӕймаджы бацӕуынц уыцы адӕймаджы хъуыдытӕ, сагъӕстӕ ӕмӕ алы хатт дӕр адӕймаг уыцы равдыстӕй райсы ног удӕнцойдзинад, уымӕн ӕмӕ уым сты ирон адӕмы хъайтартӕ. Нӕ фыдӕлты цард, нӕ ивгъуыд цард, уымӕн стыр хъомыладон ахадындзинад фӕсивӕдӕн, адӕмӕн, ӕмӕ йӕм цасфӕнды куы кӕсай, уӕддӕр зӕронд нӕ кӕны уыцы равдыст. Фӕлӕ ногӕй ногдӕр кӕны, уый йӕ ӕрдзон курдиат уыдис. Уый равдыста тынг хъӕбатырӕй ирон адӕмы фыдӕлты, куыд эпосы, афтӕ мӕнӕ зӕгъӕм, Аланты дуг куы вдыста, уӕддӕр. Уымӕн ӕмӕ йӕм куы бакӕсай, уӕд дызӕрдыг нал кӕныс, ӕцӕгӕйдӕр алантӕ ахӕм уыдысты, Нарт мӕнӕ ахӕм хъайтартӕ уыдысты. Уымӕн ӕмӕ уый тынг зыдта лӕмбынӕг уӕлӕдарӕс, хӕцӕнгарз, бӕхы мыггаг, мӕнӕ дзаумӕттӕ, хӕдзары дзаумӕттӕ, ирон адӕймаджы зондахаст, ивгъуыд ӕнусты цы уыди кад, цы уыди ӕгаддзинад, мӕ уый ӕвдыста ирон адӕймаг, куыд фыстой, афтӕмӕй ӕгаддзинады бӕсты мӕлӕт, хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕнусон цард такой, ӕмӕ сӕ уыдон йе сфӕлдыстад ӕвдисы Азанбег. Уый тынг, уый тынг стыр курдиаты хицау уыдис. Уый куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ Хуыцауы лӕвар зӕгъы ирон адӕмӕн ахӕм нывгӕнӕг уыди. Ӕмӕ нӕ бон зӕгъын у, ирон адӕм дзы ахӕмтӕй хъуамӕ мах уӕм сӕрыстыр. Ӕмӕ цӕмӕй сӕрыстыр уӕм, уый тыххӕй ахӕм равдыстытӕ мыййаг арӕхдӕр кӕнын не мбӕлид. Уымӕн ӕмӕ, чи зоны, ацы равдыст куы фӕуа, уӕд дзы фӕсмонгӕнджытӕ дӕр разындзӕни, нӕ йӕ федтон, нӕ йӕм бафтыдтӕн ӕмӕ куыд рацӕуӕн ис уыцы Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ дӕ равдысттӕ ногӕй-ногмӕ ӕвдисын хъӕуы, мӕн ӕмӕ се ппӕт нӕ фенынц. Стӕй иу хатт адӕймаг иу ӕнкъарӕнтӕ фены, иннӕ хатт ӕндӕрхуызон вӕййы ӕмӕ алы хатт алыхуызонӕй зондахаст ӕрзынынц нывгӕнӕджы хъайтартӕ. Мӕ йӕ афӕдз иу хатт федта, стӕй та цалдӕр азы фӕстӕ ногӕй федта, уӕд уыдон ӕвзӕрын кӕнынц адӕймагмӕ ног хъуыдытӕ, ног бӕллицтӕ, сӕрыстырдзинад, фӕсивӕд уыны фӕзминаг хъайтарты фены, ӕмӕ уыцы хъайтартӕ зонды баззайын, зӕрдӕйы баззайын, зондахасты ӕмӕ фӕзминаг сты уӕд фӕсивӕд адӕмӕн. Ӕгъдау, уаг, хъӕбатырдзинад, ууыл хъомыл кӕнынц йе сфӕлдыстад. Дӕ райгуырӕн зӕхх уарз, дӕ фыдӕлты уарз, дӕ ирон ӕгъдӕуттӕ уарз, ма сӕ хал, дӕ адӕмыхаттӕй сӕрыстыр у, иронау дзур ма афтӕ дарддӕр. Эльбрус ӕрдӕбон мӕнӕ нӕ эфиры размӕ куы ныхас кодтам, уӕд афтӕ загъта, ӕз дам цыфӕнды куыстыты хсӕн дӕр Дзанайы-фырты куыстытӕ равзардзынӕн. Йе рзӕгъӕм мӕнӕ уыцы равдыстмӕ нӕ сӕ зоныс, зӕгъгӕ, уыцы йӕ куыстытӕ сты, уый, фӕлӕ ӕндӕр равдыстмӕ бахаудта, уӕддӕр сӕ уым дӕр ссарис, куыд Мӕнӕ куы ркӕсӕм, уӕд уый ӕрмӕст... Стӕй цавӕр ӕууӕлтӕм гӕсгӕ, цавӕр миниуджытӕм гӕсгӕ? Уый Уый афтӕ лӕмбынӕг зыдта ирон адӕймагӕн йӕ цӕсгом, йӕ гуырыконд, йӕ цӕстытӕ, йӕ фындз, ӕмӕ йӕ иу уый куы нӕ федтаид хӕхбӕсты уӕвгӕйӕ, ӕмӕ сӕдӕгай адӕймӕгтӕ куы нӕ уыдтаид, ӕмӕ сӕ куы нӕ бахъуыды кодтаид, ацы адӕймаг, зӕгъӕм, куырыфсӕг у, зӕгъӕм, уыцы адӕймаг къӕсхуыр у, бӕрзонд у, нарӕг астӕу, афтӕ, уыдон сӕдӕгӕйттӕ федта. Мӕ уыдон йе сфӕлдыстад ахъаз дӕттынц, мӕ фадат дӕттынц ирон адӕмы хъӕздыгдзинад равдисын, адӕймаджы сурӕт, йӕ цӕсгом, йе гъдау, йӕ уаг. Ӕмӕ Азамбеджы кӕмфӕнды куы фенон, уӕддӕр ӕй базондзынӕн. Уымӕн ӕмӕ Азамбег афтӕ ныв кодта бӕх, ӕмӕ йӕ нывтӕ Бетъырбухы ныр дӕр ма куыд ӕвдисӕндарӕн, куыд бӕрцӕн баззадысты, бӕхы афтӕ ныв кӕнын хъӕуы. Бӕх Азамбег афтӕ ныв кодта, мӕ цыма мӕнӕ йӕ тугдадзинты туг кӕлы, мӕ уыцы хъармдзинад уымӕ чи кӕсы, уымӕ йӕм куы бацӕуай, мӕ йӕ бӕхтӕм куы кӕсай, уӕд лӕгмӕ афтӕ фӕкӕсы, ӕртӕккӕ ацы бӕх ныммыр-мыр кӕндзӕн, зӕгъгӕ. Уымӕ гӕсгӕ Нарты кадджытыл дӕр куы куыста, уӕд уым дӕр хуымӕтӕг уый тынг арф фарста у. Ӕмӕ цӕмӕй Нарты кадджытӕм дӕ ныфс бахӕссай, зондӕй дӕр, хъаруйӕ дӕр, зонындзинадӕй дӕр, уый курдиат у, уый сфӕлдисӕджы курдиат у. Ӕмӕ Нарты кадджытӕм йӕ хъайтартӕм куы кӕсай, уӕд алы хъайтар дӕр уый аккаг у ӕмӕ йӕ вдисы, ӕмӕ йӕ афтӕ лӕмбынӕг йӕ миддуне ӕвдисы, ӕмӕ йын йӕ ном куы нӕ зона, уӕддӕр ӕй базондзынӕ, ацы хъайтар конд у Азамбегӕн. Ме Азамбег скодта Нарты хъайтарты. Уыдон Нарты дуне вдисы йӕ сфӕлдыстады, Нарты дзаума, бӕхӕн йӕ уӕлӕ цы уыди, саргъ куыд дардтой, дымитон куыд дардтой, агъдӕнцой цы хуызӕн уыди, цы хуызӕн бӕхтӕ уыди нӕ фыдӕлтӕм хуызӕй, кондӕй, миниуджытӕй, мӕ уыдон уый куы нӕ ахуыр кодтаид, мӕ сӕ куы нӕ уыдтаид, уӕд афтид къусӕй ницы ракалӕн и. Уый дзурӕг у, йӕхиуыл дӕр бирӕ куыста. Гъеныр уый бирӕ фарстатӕ афтӕ ныффыста, ӕмӕ дзы лӕг куы куса, йӕ буар дзохар сбады. Райсом ма Аланты дугӕн цал нывтӕ скодта, уый сӕ нывтӕ иу фыццаг фембӕлд алантӕ ӕмӕ монголтимӕ схӕцыдысты. Ӕмӕ уый ӕвдисы, уымӕн ӕмӕ мӕлӕтдзаг хӕст уыдис. Уыцы хъысмӕт уый фӕстӕ ӕвзӕрӕй фӕзындис, кӕй фӕхӕрд сты алантӕ, уый, фӕлӕ сӕ уӕддӕр ӕвдисы, мӕнӕ Рубаг Амиамарцин ын куыд фыста, худинаджы бӕсты мӕлӕт, Мӕ зӕгъы, алантӕй хӕсты быдыры чи фӕмард уа, мӕ йӕ уд чи сиса, уый йӕхи нымайы лӕгыл, мӕ уый сӕрыстырдзинад лӕвӕрдта, тӕппуддзинад сӕм уыди гад. Мӕ ма райсӕм ноджыдӕр ӕндӕр нывтӕ, раздӕры нывтӕ, уый скодта уыцы нывтӕ. 505, 580 азы доны чи царди цӕугӕдон, уыцы доны был цардысты алантӕ. Ӕмӕ уыдоны зӕххыты рацӕйцыдысты бердзейнаг минӕвӕрттӕ тюркаг каганатӕй. Ӕмӕ бердзейнаг историк афтӕ фыссы, уыдон, зӕгъы, ӕрбахӕццӕ сты аланты паддзах Саросийы зӕххытӕм. Ӕмӕ, зӕгъы, Сароси ӕгасцуай загъта бердзейнӕгтӕ Византийы минӕвӕрттӕн, фӕлӕ сын бамбарын кодта тюркаг минӕвӕрттӕн, адонӕн афтӕ ратӕлмац кӕнут, ӕмӕ галуанмӕ хӕцӕнгарзимӕ бацӕуӕн не мбӕлы, уӕд фарн цӕуы хъыгдӕрд. Ӕмӕ ӕртӕ боны фӕтох кодтой, уӕддӕр сын сӕ хӕцӕнгарз ӕрывӕрын кодта Сароси ӕмӕ сын ӕгасцуай загъта. Ӕмӕ уый уым куыд радта Сароси сурӕт, стӕй Сароси алы фарс алантӕ лӕууынц, мӕнӕ фӕдисмӕ цыма афтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, ӕмӕ йӕ иу цӕсты фӕныкъуылдмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, мӕ сын афтӕ куы загътаид, размӕ ирон адӕм, уӕд сӕ иу дӕр цӕст нӕ фӕныкъуылдтаид, фӕлӕ знӕгтӕм фӕлӕбурдтаиккой, фӕлӕ лӕууынц сӕрыстырӕй, бӕрзондӕй. Мӕнӕ сӕм Ян Мартинин куыд фыста, алантӕ иуылдӕр сты бурхил, цъӕхцӕст, бӕрзонд, гуырвидауц. Ӕмӕ алы адӕймаг дӕр йӕхицӕн кадыл нымадта, сывӕллонӕй суанг кары онг бӕхыл бадын ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уысты бӕхджын ӕфсад. Ӕмӕ хӕсты быдыр-иу куы лӕууыдысты, уӕд бӕрӕг дардтой ӕмӕ сӕ уындӕй дӕр тӕрсгӕ кодтой. Ӕмӕ уыцы фӕзилӕнтӕ цӕмӕй нывгӕнӕг равдиса, сӕ зондахаст, сӕ конд, сӕ уынд, сӕ уӕлӕдарӕс, уый ӕвирхъау диссаджы бирӕ зондзӕдтӕ. Ӕмӕ уыдон иу дӕр Азамбегмӕ уыдысты. Мӕ сӕм кӕсай нывмӕ, уӕд лӕгӕн йӕ цӕстыл ауайынц аксамӕ. Нӕ фыдӕлтӕ Евразийы быдырты хицауиуӕг кодтой ӕмӕ сӕ кой дӕр тӕрсгӕ кодтой, мӕ сын аргъ кодтой. Мӕ уыцы дуне сног кӕнын. Мӕ сӕм кӕсай, уӕд цыма ӕртӕккӕ сурдзысты, афтӕ дӕсны конд сыдон сурӕттӕ. Уый у Азанбеджы курдиат. Эльбрус, иу ахӕм фарст ма мӕм ис. Ахуыргӕнинӕгтӕ йын нӕ уыди? Йе стыр курдиат кӕмӕн алӕвӕрдтаид, ахӕмтӕ йӕм ничи? Ӕз дзы никӕй зыдтон, фӕлӕ фидарӕй мӕ бон зӕгъын у, Армаз, Азанбеджы Армаз, Изӕрӕй ӕхсӕвӕй-бонӕй уыди гом, куы йӕм-иу бацыдтӕн, ме йӕм чифӕнды куы рбацыдаид, уӕддӕр ӕгасуайгӕнӕг лӕг уыдис. Ӕрбадыл-иу кодта, цӕмӕй дын баххуыс кӕнон, цы дын бацамонон, куыд растдӕр уыдзӕни, куыд хуыздӕр уыдзӕнис дӕ ныв, кӕм дӕ сахуыр кӕнон, уымӕй уыди зӕрдӕхӕлар, ӕргомзӕрдӕ ӕмӕ йӕ курдиатӕй никӕмӕн никуы бахӕлӕг кодта. Ӕмӕ дзы уымӕй сбузныг дӕн, уымӕн ӕмӕ йӕм изӕры хуыдтӕн йе рмадзы, ӕмӕ йӕм иу хатт бахаудтӕн. Ӕмӕ уый мӕнӕ кӕмдӕр стайӕм азтӕм хӕстӕг уыди, ӕмӕ кӕсын ӕмӕ ныв кӕны ахӕм, афтӕмӕй зӕгъыс, дам, ӕртӕккӕ ахӕм фарстайыл кусын, ахӕм нывтыл кусын. 1202 дыккӕгӕм азы гуымӕгтӕ гадзрахатӕй раст алантыл ӕмӕ фӕхӕрд сты. Ӕмӕ дам ӕз хъуамӕ уыцы фарста сисон, ома уый фӕстӕ алантӕ сӕ маст истой ӕмӕ райста нывгӕнӕн фӕрӕз ӕмӕ ныв кодта, иу фондз-ӕхсӕз азы кӕуыл цӕуа, ахӕм алайнаг лӕппу. Гумаг лӕгӕн йӕ сӕфтӕг, йӕ бӕхы сӕфтӕг лыг кодта. Уый дӕр, дам, йӕ хӕс хӕссы, цӕмӕй тох кӕна зӕрдӕмӕ. Дам, уыцы фарстайыл бакусон, уымӕн ӕмӕ абоны бон мах ахӕм уавӕры хохы цъасмӕ бахаудыстӕм, фӕлӕ уыцы бон куы ныддӕрӕн кодтаин монголты, уӕд ныр дӕр ма быдырты цӕрӕг уаиккам, зӕгъгӕ. Мӕ уыцы фарстайы лӕмбынӕг куыста, мӕ дам, ӕз хъуамӕ дзӕбӕх нывтӕ скӕнон. Уыдоны тох уӕйгӕнӕг гумӕгтимӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уазӕгуарзон уыдис. Мӕ йӕ дуар уыди гом кӕдфӕнды дӕр, кӕмӕнфӕнды дӕр. Эльбрус, мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕты сцымыдис кодтай, цӕмӕй уыцы равдыст бабӕрӕг кӕной, ӕмӕ дӕ кӕд фӕнды, уӕд дӕ бон у Иры дзыллӕмӕ фӕсидын, цӕмӕй ӕрбацӕуой ӕмӕ ма чи йӕ нӕ федта, уый йӕ йӕхи цӕстӕй фена, Азанбегӕн йе стыр ӕз афтӕ зӕгъын бахъавын Ирыстоны ӕргомы иронау. Ирон адӕм сӕрыстыр ут, Азанбег нывгӕнӕг кӕй ис ирон адӕммӕ. Ӕмӕ уый афтӕ кӕй, уымӕ гӕсгӕ уый бирӕ адӕмыхаттӕн сӕ эпостӕн нывтӕ скодта, уый стӕм курдиат у. Ӕрбакӕнут уӕ цоты, уӕхӕдӕг ӕрбацӕут, уӕ сывӕллӕтты ӕрбакӕнут, фенут уый сфӕлдыстад. Ничи ацӕудзӕн фӕсмойнагӕй, фӕлӕ бирӕ бонты дӕргъы йӕ цӕстыл уайдзысты, кӕй федтой Азанбеджы курдиат, йӕ фӕллой уый, уый ирон адӕм сӕрыстыр хъуамӕ уымӕй уой, ӕмӕ фӕзминаг уа фӕсивӕдӕн дӕр, ӕртӕккӕйы нывгӕнджытӕн дӕр, хистӕр фӕлтӕрӕн дӕр. Мӕ Хуыцау зӕгъӕд мӕнӕн, Азанбеджы хуызӕн гуырдтӕ гуырӕд Ирыстоны. Бӕргӕ. Стыр бузныг. Стыр бузныг, Эльбрус, абон нӕ программӕйы уазӕг кӕй уыдтӕ, уый тыххӕй. Ӕз ма уын иу хатт уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнын. Абон нӕ уазӕг уыдис Хъантемыраты Эльбрус, Национ музейы экспозицион хайады сӕргълӕууӕг. Рекламӕ бирӕ хъуыддӕгты дарӕг у, мах дӕр нӕхи нӕ тих кӕнӕм, табуафси. Иуцасдӕр нӕ куыст фӕуромдзыстӕм.